Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoux, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaux, da'faanh zoux maaih luonx horngh sic, baaix miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh nquin mienh, nauc ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, horngc doz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Fingx jiex daaih yie nyei hnyouv, fingx jiex daaih. Fingx jiex daaih yie nyei maengc, fingx jiex daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Guangc doic, guangc doic mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiex daaih, duqv Ziouv guangc zuiz. Muangx yie gorngv Ziouv nyei waac, muangx yie gorngv. Zuqc hnyouv mun hnangv ga'naaiv baac jienv hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. meih mbuo zoux nyei zuiz. Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih yietc fingx jiex daaih, duqv maaih baengh orn. Fingx jiex daaih yie nyei hnyouv, fingx jiex daaih. Fingx jiex daaih yie nyei maengc, fingx jiex daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Faix fim o, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim o, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim o, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim o, meih nyei norm muangx haaix nyungc? Faix fim o, meih nyei norm muangx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih muangx haaix nyungc. Faix fim o, meih nyei norm muangx haaix nyungc? Faix fim o, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim o, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Faix fim o, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim o, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim o, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Faix fim o, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim o, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Faix fim o, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mingh haaix ndau. Faix fim o, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, weic Ziouv bun yie mbuo ih hnoi aengx haih yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv, daaih buoqc zaangc Ziouv. Laengz zingh Ziouv, weic Ziouv se benx zien jauv wuov diuh jauv, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Yie mbuo hiuv duqv hnangv Ziouv ganh nyei waac gorngv nor, yiem naaiv lungh ndiev haih maaih ziex nyungc nyei daaih, haih baeng yie mbuo haih baamz zuiz fai zoux dorngc Ziouv. Mv baac laengz zingh Ziouv weic Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei jauv wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv goux jienv yie mbuo norm-norm hnoi yiem yie mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv nyei en hnangv. Nyungc-nyungc yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei en bun yie mbuo, bun taux yie mbuo hnangv. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih fu-sux Ziouv ih ndorm. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jienv nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei, mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih nduqc diuh hnangv, mbuo nyei ziangh hoc nangh jienv mingh. Ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv, mbuo zoux weic Ziouv cingx maaih ndortv. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh hmuangv doic, longc ziangh hoc dingh gong hingh guoqv, ziangh maaih maaih hnangv nzuonx nyei maengc, longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh. zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginv bun mienh taaih Ziouv. Ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv siang-buoz siang-zaux yiem siang-hnyangx. Yie gorngv taux gorngv siang-buoz siang-zaux yiem naaiv siang-hnyangx oc. Mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Matv^taai Sou 18 zaang da'8 yiemc. Matv^taai Sou 18 zaang da'8 yiemc. Siang-buoz siang-zaux yiem naaiv siang-hnyangx oc. Se gorngv mbuo buatc taux yiem mv yiemc Ging-Sou ninh nyei context fai gorngv yiem ninh nyei eix leiz oc, faaux faaux njiec njiec wuov douc Ging-Sou naaic, Yesu gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv dungx ziangh fai mv dungx zoux weic bun gorx-youz ndorpc oc. Mbuo mv dungx zoux sic bun mienh ndorpc nyei. Mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei sic fai mbuo mingh nyei dorngx naaic bun gorx-youz ceix ninh mbuo nyei sienx fim. Mv dungx mingh fai mv dungx zoux haaix nyungc bun ninh mbuo haih sienx fim ndortv, sienx fim ndorpc. Ninh eix leiz naaic hnangv nor, yiem buov horngh naaic hnangv nor. Liuz Yesu hnangv nor gorngv taux deix jauv-louc liuz, ninh gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou hnangv nor. Matv^taai Sou 18 zaang da'8 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Se gorngv meih nyei buoz fai meih nyei zaux nduov meih baamz zuiz, oix zuqc haqv guangc. Waaic deix fangx fai zoqc jieqv buoz-zaux, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx maaih i jieqv buoz fai i jieqv zaux, mv baac zuqc zoi bieqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz fai deic nyuoqc oc. Se mbuo juangc jienv doqc Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo juangc jienv daux gaux liuz, dangh mbuo mangc muonc deix Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv zuiz gengh hiev haic. Zuiz ndoh jienv yie mbuo. Zuiz dorh yie mbuo mingh dorngx gauh go jiex nyei dorngx yie mbuo oix mingh nyei. Zuiz jaax-zinh gauh hniev jiex dongh yie mbuo haih bun duqv nyei. Mv daan hnangv, zuiz yaac dorh yie mbuo yiem dorngx gauh lauh jiex yie mbuo oix yiem nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv meih gorngv taux zuiz, zuiz gengh zuqc pitv guangc, zuiz gengh zuqc gaatv guangc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Zeiz nyei, yie mbuo siang-sienx Yesu, sienx Yesu liuz, yie mbuo benx siang-zeix nyei mienh, maaih siang-juoqc setv, siang-fiem-fingx, maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc. Mv baac yie mbuo maaih qangx yie mbuo haih ginv, weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih bun yie mbuo haih ginv. Yie mbuo haih ginv muangx jienv Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih hingh jiex zuiz, fai yie mbuo haih ginv ei yie mbuo ganh hnyouv nyunc zoux, aengx nzuonx mingh zoux zuiz bun zuiz morh linc. Zaangc Diex, yie mbuo nyei buoz, yie mbuo nyei zaux haih zoux ziex nyungc, haih benx fu-sux Ziouv nyei jauv, yaac maaih ziex nyungc mbuo haih zoux daaih dorngc Ziouv jauv. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih buoz maaih zaux nyei mienh, bun yie mbuo zaah taux yie mbuo ganh, kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gaax yie mbuo longc yie mbuo buoz, yie mbuo nyei zaux bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc nyei fai. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, mienh, mbuo ndongc haaix maaih dauh mienh yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo hiuv duqv dauh mienh. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv dauh mienh maaih cancer fai maaih ziangh sin nyei baengc oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv dauh mienh nyei. Yie hiuv duqv ziex dauh. Mv baac se gorngv ndie-sai gorngv mbuox dauh mienh oc, O, meih maaih cancer, maaih naaiv nyungc baengc yiem meih nyei sin, meih oix zuqc gaatv guangc. Ndie-sai gorngv mbuox meih, meih zuqc gaatv guangc. Se gorngv meih oix longx oc, meih oix longx nor zuqc gaatv guangc. Mbuo hnamv duqv zaaic nyei fai? Dauh mienh gorngv, O, yie mv oix gaatv, yie oix liouh jienv. Mv maaih oc haah. Nzang nyei mienh nor mv maaih dauh hnangv nor. Nzang nyei mienh aah, mv maaih dauh gorngv, O, yie oix liouh jienv nyungc baengc naaiv yiem nyei sin, liuz bun yie aengx jangv jienv mingh, gormx nzengc nyei sin mingh, bun yie zuqc daic. Nzang nyei mienh aah, mv maaih hnangv nor. Nzang nyei mienh aah, daaih mv maaih dauh hnangv nor. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, zuiz naaic se hnangv ziangh sin nyei baengc, cancer nor nyungc. Gorngv taux gorngv mbuo zuqc gaatv guangc mingh. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv yie gorngv nor, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zuiz nyei gorn naaic mv zeiz yiem buoz. Zuiz nyei gorn naaic mv zeiz yiem zaux oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv nyei eix leiz naaic mv zeiz gorngv, O, se gorngv meih buoz zoux zuiz nyei dorngx nor haqv guangc wuov zanc mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo yiem naaiv mienh mv maaih dauh maaih buoz mi'aqv. Yesu mv zeiz heuc mbuo ganh hnangv nor haqv hnangv nor oc. Gengh hnangv nor, wuov zuqc hnoi mbuo mv maaih zaux yaac mv haih mingh haaix ndau aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, zuiz nyei gorn naaic mv zeiz yiem buoz yiem zaux, mv baac zuiz nyei gorn naaic yiem hnyouv. Yesu gorngv, Mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih nyei. Dongh naaiv nyungc aqv, mienh maaih uix, bun mbuo maaih uix, bun mbuo benx zuiz naaic yiem hnyouv gu'nyuoz. So mv zeiz yiem buoz oc. Mv baac Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mv gunv nzuih gorngv fai buoz zoux, buoz zoux haaix nyungc nzuih gorngv fai zaux mingh haaix ndau fai oc, gorn naaic, zuiz naaic yiem hnyouv. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo duqv maaih siang-hnyouv. Mbuo mv haih maaih siang-hnyouv oc. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc mbuo nyei siang-hnamv, mbuo mv haih maaih siang-hnamv, weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh oc, mbuo haih maaih siang-hingh hnangv nor, se daaih hnangv nor oc. Mv gunv gorngv mbuo buoz fai mbuo zaux mbuo gaatv guangc mingh oc, mv gunv dauh mienh naaiv ninh mv haih dongz aqv oc. Mv baac ninh corc maaih hnyouv haih hanc zoux waaic nyei. Mv gunv dauh mienh buoz haqv juotc, zaux haqv juotc mingh oc, mv baac maaih hnyouv haih hanc zoux waaic nyei. Se gorngv hnyouv naaic mv yienc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic mv zeiz gorngv heuc mbuo gaatv ganh nyei buoz zaux aqv. Mv baac Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc gaatv hnangv nor. Corc mbuo mv pitv guangc mv haqv ndutv mingh nor oc, zuiz naaic mv ndutv oc. Mv dungx sueih zuiz morh linc mbuo nyei maengc, mv baac oix zuqc pitv guangc, gaatv guangc zuiz oc. Naaiv naaic hnangv nyei, mv dungx bun sin zaangc oc zoux zuiz nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Oix zuqc nyiemc zuiz oc. Zuiz naaic mbuo zuqc nyiemc, zuiz naaic zuqc mbuo oix zuqc guangc, zuiz naaic mbuo zuqc bun Tin-Hungh fioux mbuo oc. Mv deix buo nyungc hnangv nor, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Naaiv naaiv gengh longx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Tin-Hungh nyei en naaiv lengc jeiv yiemc Ging-Sou naaiv bun taux sienx Tin-Hungh mienh. Mv gunv meih zoux haaix nyungc baac, meih haaix nor ziangh baac, se gorngv meih gengh goiv hnyouv guangc zuiz, meih nyiemc meih zuiz, nyiemc zuiz naaiv eix leiz hnangv nor, zinh ndaangc meih hungx jienv mv bung jauv mingh, liuz meih hiuv duqv meih mingh dorngc oc. Liuz ih zanc buatc Tin-Hungh nyei waac gorngv nor meih zoux dorngc, meih daaux nqaang daaih mingh mv bung aqv. Meih guangc dongh meih zoux nyei, nyiemc zuiz naaiv eix leiz hnangv nor, meih daaux nqaang nzuonx daaih. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Zoux, ninh mv daan hnangv, ninh zoux guangc nzengc zungv mbuo zoux waaic nyei sic, aengx fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih qangx, mbuo maaih ziangh hoc mbuo ndorpc yiem mbuo nyei maengc, mbuo caaiv piatv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh ninh laengz jienv ninh gorngv, se gorngv mbuo gengh goiv hnyouv nzuonx daaih, mbuo hiuv duqv meih zoux dorngc nyei oc, goiv hnyouv nzuonx daaih nor, Tin-Hungh aengx oix fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih hnangv zinh ndaangc loz nor. Naaiv gengh jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorngv. Mv gunv gorngv ziex nzunc mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih naanx oc, da'hnangv nyei buoz nor, mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc hoic mbuo maaih naanx nyei. Mv gunv gorngv naanx naaic mienh haih buatc nyei, mv baac mv gunv naanx naaiv maaih ziex nyungc mbuo jangx taux nyei. Mv baac mbuo nyei naanx naaic haih nongx daaih bun mbuo buoz aengx haih zoux gong nzunc hnangv zinh ndaangc loz nor. Yesu gorngv nyei waac-fangx naaic bun mbuo buatc cing taux zuiz nyei jaax-zinh caux zuiz nyei hieh soux oc. Mbuo zuqc pitv guangc, zuqc haqv guangc naaic hnangv nor. Zoqc sung buoz, ninh gorngv zoqc sung buoz fai zoqc sung zaux zungv gauh longx deix, bun mbuo mv ndortv deic nyuoqc. Naaic jienv nyei, yiem da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc ninh gorngv, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic oc, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv mbuo zoux nyei sic haih mangc duqv cing, haih buatc duqv cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz fai mienv nyei naamh nyouz. Weic naaiv oc, mbuo yaac haih buatc duqv cing nyei, loz nyei buoz caux loz nyei zaux zoux nyei sic, fai siang nyei buoz caux siang nyei zaux zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei maengc oc, aengx taux mbuo sienx nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei, aengx taux mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh oc, mbuo nyei maengc oix zuqc biux mengh hnangv nor. Liuz bun qangx mbuo, mv gunv mbuo nyei maengc a'hnoi hnangv haaix nor baac, ih hnoi bun mbuo maaih qangx haih goiv yienc daaih, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei, liuz mbuo benx siang-zeix daaih nyei. Mv baac yietc nyungc gorngv taux bun mbuo yaac mv baamz jienv mingh wuov douc. Sienx Tin-Hungh mienh mv haih haaix nor zoux jienv mingh wuov douc nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei naaiv oc. Hnangv nor nor mbuo mangc taux i nyungc. Da'yietv oc, mbuo mangc taux loz-buoz zoux nyei sic. Liuz mbuo oix mangc taux siang-buoz zoux nyei sic. Liuz mbuo oix mangc taux loz-zaux zoux nyei sic. Mbuo yaac zuqc mangc taux siang-zaux yangh nyei sic fai mingh nyei dorngx zoux nyei sic oc. Da'yietv mbuo mangc taux loz-buoz zoux nyei sic. Dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo nyei buoz zoux nyei jauv, mbuo longc mbuo buoz zoux nyei sic. Loz-buoz naaic zoux zienh daaih zaangc oc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo longc mbuo nyei buoz waac fai oc, longc mbuo buoz diu fai oc, longc mbuo buoz doz oc, mv gunv mbuo doz hieqv fai doz jiem fai doz dongh fai oc, longc mbuo buoz diu ga'naaiv fai oc, ndingh ga'naaiv fai waac fangx daaih fai oc, mbuo nyei buoz naaic hnangv nor zoux zienh daaih zaangc. Mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, mv baac mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv longc mbuo ganh nyei buoz zoux daaih zaangc hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov meih mbuo ziouc buoqc zaangc meih mbuo buoz zoux daaih nyei zienh, se longc ndiangx longc la'bieiv zoux daaih, yaac mangc maiv buatc, muangx maiv haiz, maiv haih nyanc, maiv haih homv nziaaux nyei miuc-fangx. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang 28 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz Nzamc Leiz-Latc Sou 27 zaang 15 yiemc ninh gorngv, buoz-dauh zoux daaih nyei miuc-fangx maiv gunv diu fai doz daaih nyei fangx. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo longc mbuo nyei buoz oc zoux zuiz. Mbuo nyei loz-buoz mbuo zoux zuiz oc, mbuo longc mbuo buoz diu doz, waac fangx daaih zaangc zienh oc. Mv gunv mbuo longc ndiangx zoux fai ni, longc hlieqv zoux fai ni, longc la'bieiv zoux fai ni, mv gunv zoux haaix nyungc baac, loz nyei buoz dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo longc mbuo nyei buoz zoux zuiz, zoux zienh daaih zaangc. Naaic hnangv nor, yie lorqc gorngv taux zinh ndaangc mbuo mienh oc, mbuo mienh Iu-Mienh fingx, mbuo longc mbuo nyei ga'naaiv daaih, mbuo zoux norm ga'naaiv longx daaih yiem jienv mbuo biauv, mbuo gorngv naaic mienv nyei longx oc. Liuz mbuo heuc mbuo mienv bieqc gu'nyuoz mingh. Haih zunc duqv mbuo mienv bieqc gu'nyuoz nyei, horpc zuqc nor zunc daaih zungv gauh hlo mienv mi'aqv. Mv baac haih zunc duqv mienv bieqc nyei ga'naaiv longx mingh yiem naaic. Liuz gorngv naaic mbuo mienv nyei naaic dorngx, mbuo longc mbuo buoz diu doz, longc mbuo buoz waac fangx daaih an jienv njongc oc. Naaic gorngv mbuo zaangc mbuo nyei zienh. Mbuo longc mbuo buoz ndingh ziex nyungc, diu ziex nyungc daaih zoux gorngv naaic benx zienh zaangc. Loz nyei buoz hnangv nor zoux. Loz nyei buoz mv daan hnangv, loz nyei buoz naaic nduov mbuo baamz zuiz. Zinh ndaangc mbuo buoz hnangv nor, Yesu gorngv, meih nyei mbiaauc jieqv buoz, mbiaauc jieqv buoz bun meih baamz zuiz oc, oix zuqc hngaqv guangc, zoqc jieqv buoz zungv gauh longx, ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Matv^tai Sou da'5 zaang 30 yiemc gorngv fih hnangv nyei. Mbuo baamh mienh nyei buoz naaic zoux ziex nyungc zuiz oc, saauv mv hingh aqv, zuiz zoux nyei jauv naaic. Yie saauv mv nzengc, saauv mv liuz oc, saauv mv hingh. Mbuo nyei buoz, maaih mienh longc buoz daix mienh, maaih mienh longc buoz mborqv mienh, maaih mienh longc buoz zoux hoic mienh. Mbuo nyei buoz naaic zoux ziex nyungc zuiz oc. Loz nyei buoz naaic hnangv nor. Liuz dangh lauh mbuo mangc taux siang-buoz hnangv nor zoux oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei buoz hnangv nor zoux, benx siang-buoz nyei mienh. Tin-Hungh heuc I^saa^laa^en Mienh oc, corc mbuo doqc taux loz-ngaengc waac, Tin-Hungh heuc I^saa^laa^en Mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo buoz zoux daaih nyei zienh, nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, dongh meih mbuo ngaengc duqv hniev wuov dauh. Taux wuov hnoi meih mbuo dauh dauh oix zorqv meih mbuo ganh nyei buoz baamz zuiz longc jiem longc nyaanh zoux daaih nyei miuc-fangx zoi guangc. I^saa^yaa Sou 31 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc. Maaih norm ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. I^saa^laa^en Mienh mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo oc, weic ninh mbuo zaangc zienh, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz 70 hnyangx oc, bun Mbaa^mbi^lon Zingh zorqv ninh mbuo mingh zoux bou, zoux nouh. Yiem naaic daaih taux ih zanc oc, 70 hnyangx zuqc zoux nouh. Ninh mbuo kouv naanc oc. Yiem naaic daaih mv gunv gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo yaac mv zaangc zienh. Ninh mbuo mv sienx Yesu Giduc oc, doz benx dauh baamh mienh hnangv, mv baac ninh mbuo mv maaih longc buoz diu doz daaih nyei jiem fai nyaanh fai daaih zaangc. Ninh mbuo mv longc jiem mv longc nyaanh zoux miuc-fangx daaih zaangc yiem ninh mbuo maengc ih zanc. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh yiem naaiv lungh ndiev naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo loz nyei ziangh hoc naaic mbuo longc mbuo nyei buoz zoux ziex nyungc. Mbuo longc mv deix daaih mbuo laaic duqv jaaix nyei ga'naaiv oc. Mbuo buatc ih zanc maaih ziex norm lungh ndiev oc, ninh mbuo longc jaaix jiex nyei ga'naaiv zoux mv dien miuc-fangx daaih oc, ndiux jienv ninh mbuo jaang, laaic duqv haih tengx duqv ninh mbuo. Mbuo buatc taux naaic camv nyei hnangv nor, mbuo buatc lungh ndiev mienh buangv nzengc dongh nyungc mienh. Loz-buoz naaic mbuo ngaengc Tin-Hungh oc. Loz-buoz naaic nqaeqv jienv Tin-Hungh oc. Loz-buoz zoux nyei sic naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, hnangv mbuo mienh gorngv lorqc, dangv jienv Tin-Hungh oc. Mbuo mv oix Tin-Hungh ninh zanc-zanc daaih lorz mbuo, mv baac mbuo dangv jienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh yaac maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mbuo zoux nyei zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv oc. Meih mbuo nyei zuiz torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo, weic zuqc meih mbuo nyei buoz maaih nziaamv guoqv jienv, zuiz yaac guoqv jienv meih mbuo nyei buoz-ndoqv. Meih mbuo nyei nzuih gorngv-baeqc, meih mbuo nyei mbietc gorngv orqv nyei waac. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Mbuo mangc duqv cing nyei oc, Tin-Hungh ninh, mbuo nyei zuiz oc, mbuo buoz zoux nyei zuiz, buoz maaih nziaamv guoqv jienv, mbuo nyei mbu'ndoqv maaih nziaamv guoqv jienv, mbuo nyei buoz zoux orqv nyei sic. Weic mbuo zoux nyei zuiz oc, Tin-Hungh mv mangc, ninh mv muangx. Naaiv eix leiz hnangv nor, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo ei mbuo nyei loz-buoz zoux. Mbuo ei ziex nyungc zoux oc, ei jienv zoux dongh mbuo oix zoux nyei mbuo zoux mi'aqv. Mv baac sienx liuz Yesu oc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo benx siang-zeix daaih mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Mbuo benx siang-zeix daaih nyei, mbuo oix zuqc maaih siang-buoz. Mbuo jangx loz-buoz naaic zoux daaih bun Tin-Hungh nqaeqv jienv oc, dangv jienv Tin-Hungh nyei qaqv. Mv zoux bun ninh, mv gunv gorngv ninh haih zoux, ninh haih muangx daaih haaix, mv baac weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo zoux sic dorngc ninh. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih siang-buoz. Siang-buoz naaic hnangv nor, siang-buoz naaic zoux cing-nzengc nyei buoz. Da'yietv nyungc siang-buoz naaic zoux cing-nzengc nyei buoz. Ging-Sou ninh gorngv, yie oix norm-norm dorngx zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Yie oix norm-norm dorngx zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc nyei ziangh hoc, m'jangc dorn sung jiex cing-nzengc nyei buoz, daux gaux yaac maiv qiex jiez yaac maiv nzaeng jaax. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv taux gorngv mbuo gapv zunv buoqc zaangc ziangh hoc naaic hnangv nor zoux. Mbuo gapv zunv buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, oix norm-norm dorngx zoux m'jangc dorn nyei mienh sung jiex ninh mbuo cing-nzengc nyei buoz. Ninh mbuo daux gaux mv qiex jiez yaac mv nzaeng jaax. Cing-nzengc nyei buoz naaic hnangv nor, ninh gorngv heuc mbuo sung jiex cing-nzengc buoz. Hnangv nor mbuo sung jienv buoz benx cing-nzengc buoz fai oc? Cing-nzengc nyei buoz fai gorngv buoz dongh mv longc zoux zuiz, mv longc baamz zuiz nyei buoz. Ninh gorngv cing-nzengc buoz hnangv nor, buoqc zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei sic. Mbuo nyei buoz zuqc zoux cing-nzengc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Cing-nzengc nyei buoz naaic, dongh buoz dongh mv longc zoux zuiz fai mv longc baamz zuiz nyei buoz. Ninh gorngv mbuo daaih buoqc zaangc ziangh hoc naaic, zien-zien buoqc zaangc naaic, mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei buoz, sung jiex cing-nzengc nyei buoz. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor sung jienv oc, nitv fatv Tin-Hungh. Nitv fatv Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Siang-buoz se zoux cing-nzengc nyei buoz. Siang-buoz se nzaaux nzengc nyei buoz. Hnangv naaic mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv naaiv maaih cing-nzengc nyei buoz oc. Zuiz-mienh oc, mbuo haih maaih cing-nzengc nyei buoz weic zuqc mbuo nyei buoz duqv nzaaux nzengc. Duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc mingh nitv fatv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv fatv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Mbuo yietc zungv oc, zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuh hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Mbuo bun Tin-Hungh oc goiv yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih siang-hnyouv oc. Maaih siang-hnyouv mienh maaih siang-hnamv oc. Maaih siang-hnamv mienh haih hingh jiex oc. Maaih siang-hnyouv mienh mv daan hnangv mbuo nyei, mv gunv gorngv mbuo nyei m'zing, mbuo nyei m'normh benx siang nyei, zeix daaih nyei oc. Weic naaiv mbuo nyei buoz oc, bun Tin-Hungh nzaaux nzengc. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Yaakopv Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Naaiv benx Tin-Hungh hatc nyei waac oc. Mv joux waac naaiv mv zeiz gorngv mbuo oix nzaaux fai mv nzaaux duqv nyei. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc naaic, oix nzaaux mv nzaaux duqv nyei, mv zeiz oc. Naaiv benx hatc nyei waac. Mv zeiz gorngv oix fai mv oix, mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Zien-zien nyei goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh naaic, naaiv ninh nyei fangx naaic hnangv nor nyei. Bun mbuo mangc taux oix zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv, oix zuqc maaih cing-nzengc nyei buoz. Kungx Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo zoux nyei sic nyei. Naaiv naaic gorngv taux buoz naaic zoux nyei sic oc. Mbuo zoux nyei sic naaic zuqc benx cing-nzengc nyei sic, weic zuqc mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Maaih siang-buoz nyei mienh oc, mv daan gorngv zoux cing-nzengc, mv daan gorngv benx nzaaux nzengc nyei buoz hnangv. Siang-buoz nyei mienh naaic zoux maaih lamh longc nyei gong. Siang-buoz naaic sung mingh tengx oc, dangx donx dangx douh nyei mienh. Cong-Mengh Sou 31 zaang 20 yiemc, mbuo buatc lorqc, mv dauh cong-mengh nyei auv oc, ninh sung ninh buoz mingh tengx dangx donx dangx douh nyei mienh. Nzie ninh mbuo, ninh haih zoux gong weic zuqc ninh haih tengx dorh mienh jiemc nyei mienh. Siang-buoz naaic cuotv fiem tengx mienh jiemc mienh oc. Matv^tai Sou da'luoqc zaang da'faam yiemc gorngv, mbuo bun guai bun, bun kuangv zungv dungx bun hiuv duqv taux mbuo tengx mienh weic zuqc Tin-Hungh oc bun mbuo ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo haih liouc Tin-Hungh fuqv bun mienh oc. Naaiv jienv nyei, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo bun oc, mv dungx gorngv-fiqv, mbuo mv dungx hnamv nzuonx oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo, mbuo nyei buoz bun naaic hnangv nor nyei. Siang-buoz naaic zoux maaih lamh longc nyei gong naaic hnangv nor, mbuo buatc taux. Siang-buoz mv daan naaiv oc, tengx Ziouv zoux gong oc. Zinh ndaangc mbuo longc mbuo buoz tengx ziex nyungc, zoux ziex nyungc gong oc. Lugaa Sou da'juov zaang 62 yiemc gorngv, mbuo zuqc nanv jienv laaih-bieiv oc, mv dungx huing nqaang nzuonx. Zoux jienv Ziouv nyei gong oc, mv dungx ga'fiqv, mv dungx hnamv nzuonx, mv dungx feix duqv weic naaiv weic wuov. Mbuo gengh hnamv dingc zoux dingc Tin-Hungh gong oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Laih lingh nyei mienh huing nzuonx nor laih mv zaqc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh baac mbuo nyei buoz oc, mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh. Mv dungx hnamv gorngv, Ov, zinh ndaangc yie zoux naaiv zoux wuov. Siang-buoz naaic mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo zuangx fai fuqv wuom oc. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang da'juov yiemc oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei gong-mienh. Mbuo mv gunv mbuo fuqv wuom fai ni, mbuo zuangx nyim fai ni, Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Weic naaiv mbuo longc mbuo nyei buoz caux jienv Tin-Hungh juangc gong zoux nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maaih siang-buoz nyei mienh naaic benx Tin-Hungh goiv yienc nyei mienh oc. Baulo ninh gorngv mbuox E^fe^so Zingh mienh, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun mbuo yiem hmuangx zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei mienh oc, siang-zeix daaih mienh, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh ganh zeix daaih zuangv ninh Meih mbuo ziouc zien-zien zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei, zoux duqv horpc Tin-Hungh yaac cing-nzengc nyei. E^fe^so Sou da'feix zaang 22 taux 24 oc. Goiv yienc nyei maengc benx mbuo zoux nyei maengc hnangv nor. Goiv yienc nyei maengc naaiv benx nqaengc jiex gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Baulo ninh gorngv mbuo maaih siang-buoz nyei mienh naaiv benx Tin-Hungh goiv yienc nyei maengc. Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv oc. Mv zeiz nor mbuo mv maaih siang-buoz lorqc, mbuo nyei buoz naaiv kungx oix huox mingh zoux waaic sic hnangv. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc haih goiv yienc yiem gu'nyuoz hnyouv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, zuiz naaic mv zeiz jiez gorn yiem buoz. Mv gunv mbuo hngaqv ndutv mbuo buoz, mv baac mbuo hnyouv hanc zoux waaic nyei. Mv baac se gorngv mbuo bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei sic, mbuo duqv siang-maengc oc. Wuov zuqc hnoi nor, mbuo haih yienc dongh mbuo zoux nyei sic, haih yienc mbuo mangc nyei jauv, haih yienc mbuo muangx nyei jauv, haih yienc mbuo mingh nyei dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo mangc taux siang-buoz mi'aqv. Liuz mbuo mangc taux aengx mangc taux zaux nyei jauv oc. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mangc taux loz-zaux. Mbuo nyei loz-zaux naaic hnangv nor dorh mbuo mingh zoux nyei sic. Loz-zaux naaic yangh hmuangx nyei jauv oc. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei zaux dorh mbuo yangh hmuangx nyei jauv. Singx Nzung Sou 82 zaang da'hmz yiemc gorngv, ninh mbuo maiv hiuv yaac maiv mengh baeqc. Ninh mbuo yiem hmuangx yangh mingh yangh daaih. Zinh ndaangc mbuo yangh hmuangx nyei jauv, mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo yangh hmuangx oc. Cuotv leiz Tin-Hungh koi nqoi mbuo m'zing, buatc mbuo zoux nyei sic, buatc mbuo yangh hmuangx nyei jauv. M'daaih hnangv deix mienh nor, ninh mbuo yangh hmuangx jauv, yangh mingh yangh daaih, zoux orqv nyei jauv, mingh mingh daaih daaih zoux waaic sic, ninh mbuo ganh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei jauv. Cong-Mengh Sou da'nyeic zaang 13 yiemc gorngv, mbuo gan hmuangx nyei jauv-louc yangh. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv baac mbuo kungx yangh hmuangx nyei jauv oc, mbuo nduov mbuo ganh hnangv, mbuo mv ei zien leiz. Ging-Sou ndongc naaiv mengh bun mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo zuqc yangh njang nyei jauv, mv zeiz yangh hmuangx nyei jauv. Yangh hmuangx nyei jauv naaic, mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo ganh hnangv, mbuo gengh mv ei zien leiz zoux yiem mbuo maengc. Loz nyei zaux naaic yangh hmuangx nyei jauv, loz nyei zaux naaic yangh ei baamh mienh caux ei baamh mienh nyei hnyouv. Naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang da'faam yiemc, da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'ziepc yiemc gorngv, zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc meih mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Loz nyei zaux yangh naaic zinh ndaangc mbuo ei nyei jauv naaic, mv gengh mv caux siang fih hnangv oc. Mbuo haih mangc duqv cing nyei zinh ndaangc mbuo zoux jauv, mbuo mingh nyei dorngx naaic cing gorngv mv fungc aac, mbuo mangc duqv hiuv oc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih naaic, goiv yienc nyei maengc nyei. Hnangv yie gorngv, mv zeiz gorngv hnangv mbuo maaih maanc maaih maanc, mv maaih haaix dauh maaih jienv cancer yiem ninh mbuo maengc oc. Maaih maanc maaih maanc gaatv deix maah, maaih maanc gaatv deix maah. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih maanc guangc deix, maaih maanc guangc deix maah, maaih maanc simv deix maah, maaih maanc yienc deix maah, mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor gaatv. Hnangv nor gaatv guangc oc, bun mbuo mangc taux loz nyei zaux naaic yangh maiv lamh longc nyei jauv oc. Naaiv mv sienx nyei mienh mingh nyei dorngx oc. E^fe^so Sou da'feix zaang 17 yiemc gorngv, weic naaiv yie dengv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx Tin-Hungh mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Yiem fai ziangh fai naaic, Janx nyei waac gorngv benx yangh oc. Yangh naaic mv zeiz gorngv gengh ziex yangh jauv oc. Yangh naaic mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc, hnangv nor zoux nyei sic. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh kuinx mbuo yangh naaiv jiex dongh sienx liuz Tin-Hungh oc, mv dungx yangh fai mv dungx yiem hnangv dongh mv sienx Tin-Hungh mienh fai gorngv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh yiem nor. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic maiv lamh longc. Mbuo yangh nyei dorngx naaic maiv lamh longc. Loz nyei zaux naaic yangh oc, mingh maiv lamh longc nyei dorngx oc. Loz nyei zaux naaic yangh mv zaqc nyei jauv oc. Naaic hnangv nor, hnangv I^saa^laa^en Mienh, douc waac mienh mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv naaiv gorngv, yangh hmuangx gu'nyuoz nyei baeqc fingx zungv duqv buatc domh njang. Yiem zuqc daic nyei dongh linh gu'nyuoz wuov deix duqv njang ziux jienv ninh mbuo. I^saa^yaa Sou da'juov zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv oc, ninh mv daan naaiv ninh gorngv mbuox mbuo naaic mengh baeqc ninh gorngv yiem hmuangx fai yangh hmuangx nyei mienh oix duqv oc buatc njang. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zinh ndaangc mbuo maaih loz-zaux, mbuo yangh hmuangx nyei jauv oc. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc meih duqv buatc njang, meih duqv buatc Yesu Giduc zoux meih Ziouv oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nyei loz-zaux naaic dorh mbuo yangh hmuangx nyei jauv, yangh ei jienv baamh gen nyei jauv ziex nyungc nyei oc. Mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc, Yesu zoux mbuo nyei njang, dongh dorh mbuo. Yesu ninh gorngv ninh se zoux njang, yiem ninh maiv maaih hmuangx. Loz-zaux mbuo yangh hmuangx nyei jauv, siang-zaux mbuo yiem njang nyei jauv. Naaiv bun mbuo mangc taux i nyungc Janx nyei waac gorngv gengh se contrast oc. Mbuo mangc taux loz caux siang naaic gengh buatc doix-dekc gorngv doic mv fungc aqv oc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc maaih siang-zaux. Siang-zaux yangh zien leiz, zien jauv, yangh njang nyei jauv. Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc gorngv, Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv weic bun yie haih ei meih nyei zien leiz yangh. Tov Tin-Hungh njaaux mbuo ei ninh nyei zien jauv, ei ninh nyei zien leiz yangh. Maaih leiz gorngv, Ziouv aac, bun yie hiuv duqv meih nyei waac, liuz ei jienv meih nyei waac dorh yie nyei maengc daaih hnangv nor yangh, hnangv nor zoux. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei maengc, meih nyei mengh. Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc taux da'faam gorngv, da'faanh ninh mbuo nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh. Se gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv maiv dorngx nqemh, maaih leiz gorngv mbuo yangh nyei jauv naaic Tin-Hungh mv nqemh, horpc Tin-Hungh nyei oc. Maiv dorngx nqemh se gan Ziouv nyei leiz-latc yangh wuov deix. Se gorngv mbuo zoux nyei sic maiv dorngx nqemh, mbuo yangh Ziouv nyei leiz-latc wuov deix maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Gan longx ninh gorngv nyei waac se longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Naaiv nyungc mienh maiv zoux dorngc haaix nyungc, mv baac kungx yangh Ziouv nyei jauv. Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc oc. Oix maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Oix maaih orn-lorqc yiem mbuo maengc. Ging-Sou ninh laengz jienv gorngv oc, mbuo sienx nzengc Tin-Hungh nyei waac fai mv sienx hnangv, mv maaih sienx deix mv sienx deix oc. Se gorngv mbuo sienx nzengc Tin-Hungh waac ninh gorngv, se gorngv mbuo oix maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc zoux sic oix zuqc mingh nyei dorngx dorh Tin-Hungh mv nqemh nyei dorngx. Mbuo yangh nyei jauv naaic oix zuqc Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv oc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh nyei nor, mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Dongh mbuo lorz jauv hnangv nor. Maaih orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Maaih orn-lorqc naaic maaih sic nyei mv baac Tin-Hungh caux mbuo yiem, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Daaih hnangv Yesu yiem nzangv gu'nyuoz nor. Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz, sai-gorx buatc domh nziaaux, domh wuom-laangc buonc daaih nyei. Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo yaac maaih domh nziaaux, domh mbiungc buonc daaih yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac se gorngv Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz oc, mbuo mv zuqc nzauh taux, weic zuqc nziaaux yaac muangx Yesu nyei waac, wuom yaac muangx Yesu nyei waac. Mbuo weic naaiv zorngv maaih Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc, zoux Ziouv gunv jienv mbuo, mbuo mv zuqc cau fiem taux haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Ninh gorngv eix leiz hnangv, maaih orn-lorqc naaic dongh nyungc. Orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv maaih sic, maaih sic yiem mbuo nyei maengc nyei, maaih ziex nyungc mbuo buangh nyei. Mv baac maaih dongh Tin-Hungh goux jienv wuov nyungc orn-lorqc, Tin-Hungh bun nyei orn-lorqc, dongh Tin-Hungh yiem jienv gu'nyuoz nzangv nyei fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Siang-zaux nyei mienh oc, maaih siang-zaux nyei mienh naaic bun Singx Lingh dorh jauv nyei mienh. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 16 yiemc mingh taux 25 yiemc naaic gorngv, yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Siang-zaux nyei mienh naaic bun Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei mienh, dorh ninh mbuo yangh nyei mienh, mv zeiz ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh. Siang-zaux bun Singx Lingh dorh. Siang-zaux naaic yangh zien leiz. Siang-zaux naaic yangh njang puix lungh hnoi zanc. Lomaa Sou 13 zaang 13 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc zoux horpc puix zuqc lungh ndorm, lungh hnoi zanc nyei njang. Ninh gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zoux hnangv lungh hnoi zanc. Ninh mbuo beiv taux nyei lungh muonz zanc naaic orqv nyei sic, waaic nyei sic, haaix nyungc hmuangx nyei jauv lungh muonz zanc mienh zoux naaic waaic nyei sic oc, bingx jienv jauv naaic hnangv nor lungh muonz zanc nyei sic. Mv baac mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem njang nyei mienh oc, lungh muonz zanc naaic zuiz nyei, mbuo saauv mv hingh oc, lungh muonz zanc zoux nyei zuiz naaic. Mv baac lungh hnoi zanc beiv taux dongh zoux njang zoux horpc Tin-Hungh nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix zuqc yangh hnangv lungh hnoi zanc nor yangh, oix zuqc zoux puix Tin-Hungh. Siang-zaux oix zuqc yangh sienx fim nyei jauv oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'cietv yiemc gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei jauv, mangc duqv buatc nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc yangh sienx fim nyei jauv oc. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv oc, mbuo mangc mv buatc oc, mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaic sienx fim naaic hnangv nor, yangh ei Ziouv nyei waac, yangh ei Ziouv nyei leiz, yangh sienx fim naaic hnangv nor. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv oc, Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo daaih ei jienv naaic zoux aqv. Mv zeiz gorngv mbuo mv bieqc hnyouv liuz mbuo mv zoux. Tin-Hungh waac ndongc naaiv mengh nor mbuo ei jienv zoux aqv. Siang-zaux naaic mv yangh pien mingh zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 27 yiemc. Siang-zaux naaic yangh zaqc oc, mv mingh pien, mv mingh zaaix maengx fai mbiaauc maengx oc. Mingh zaqc ei jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh waac gorngv daaih hnangv nor, yietc mou yietc setv hnangv wuov nor zoux. Mv tipv yaac mv jaa oc, mv jaa yaac mv zorqv cuotv. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv daaih hnangv nor hnangv. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor oc. Siang-zaux naaic hnangv nor. Siang-zaux zoux ziex nyungc lorqc. Siang-zaux naaic zuqc yangh hnamv nyei jauv. E^fe^so Sou da'hmz zaang da'nyeic yiemc. Siang-zaux naaic zuqc yangh ei Ziouv nyei leiz. Da'nyeic Yo^han Sou, da'nyeic Yo^han Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc. Siang-zaux naaic zuqc yangh njang nyei jauv. E^fe^so Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc. Siang-zaux naaic zuqc yangh maaih cong-mengh nyei mienh yangh nor, zuqc hnangv cong-mengh yangh nor. E^fe^so Sou da'hmz zaang 15 yiemc. Siang-zaux naaic caux Yesu juangc jauv yangh, hnangv Enokv nor, ninh zanc-zanc caux Tin-Hungh juangc jauv yangh jiu tong oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Enokv caux Tin-Hungh yangh. Tin Deic Douh 5 zaang 24 yiemc oc. Enokv caux Tin-Hungh yangh oc. Ninh gorngv caux Tin-Hungh yangh gorngv Tin-Hungh dorh ninh mingh tin-dorngh mi'aqv, ninh zungv mv zuqc daic. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc maaih i dauh mienh hnangv nor zoux hnangv oc. Tin-Hungh hnangv nor dorh. Enokv se yietc dauh hnangv nor. Ninh nyei maengc ziex baeqv hnyangx oc, ninh longc ziangh hoc caux Tin-Hungh juangc jauv yangh, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou gorngv Enokv caux Tin-Hungh yangh. Caux Tin-Hungh gorngv taux mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo nyei buoz zoux weic Tin-Hungh nyei fai? Mbuo siang-yungz jiex daaih mienh, siang-zeix daaih mienh, sienx kaux Yesu mienh, loz nyei nyungc jiex daaih mienh, mbuo caux Yesu yangh nyei fai? Fai yangh mbuo ganh nyei jauv, yangh ei mbuo ganh? Naaiv hnangv nor, Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc oc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv benx yiemc dongh yie oix nyei yiemc oc. Ging-Sou, Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv hnangv nor gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, yaac maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Naaiv Ging-Sou aengx laengz jienv gorngv oix maaih orn-lorqc. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh oc, mbuo zuqc mv dungx muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Camv nyei oc, mbuo jiez gorn muangx mienh za'eix. Mbuo caux mienh juangc jauv yangh naaic, jiez gorn mbuo muangx mienh za'eix. Muangx mienh gorngv nyei za'eix liuz, wuov zuqc hnangv nor mbuo jiez gorn caux ninh mbuo juangc jienv jauv oc. Gorngv mbuo mv dungx yangh zuiz-mienh yangh nyei zaux-mbiec. Zoux douc nor zuiz-mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zoux, mbuo yaac zuotc jienv zoux. Liuz mv daan hnangv oc, liuz mv daan gorngv caux jienv mbuo zoux hnangv, jiez gorn huotv mbuo nyei Tin-Hungh, guaix mbuo nyei Tin-Hungh, guaix mbuo ganh sienx Tin-Hungh zoux haaix nyungc oc, caux huotv jienv Tin-Hungh mienh juangc jauv yangh. Oix maaih orn-lorqc mienh mv dungx hnangv nor zoux oc. Hnangv meih naaic gaax meih ganh nyei maengc oc. Se gorngv meih mbuo, se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo muangx mienh waaic mienh, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo yangh caux zuiz-mienh yangh, se gorngv mbuo nyei maengc oc, mbuo caux dongh huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh oc, mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei fai? Mbuo naaic ganh mbuo ganh mbuo hiuv duqv oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv oix maaih orn-lorqc nyei mienh aeqv, mv zeiz hnangv nor. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh aeqv, oix zuqc mv muangx mienh waaic mienh. Oix maaih orn-lorqc mienh aeqv, mv yangh zuiz nyei jauv. Oix maaih orn-lorqc mienh aeqv, ninh mbuo mv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Se yie hnangv nor zoux liuz gengh maaih orn-lorqc fai? Yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo oix maaih orn-lorqc, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo siang-zaux nor mbuo zuqc hnangv nor yangh. Yiem Mikaa oc, yie gorngv taux nzutc nor waac. Yiem Mikaa Sou 6 zaang 8 yiemc. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nyei buoz zuqc hnangv nor zoux. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nyei zaux zuqc hnangv nor yangh. Sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei m'zing oix zuqc mangc haaix nyungc. Sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei hnyouv zuqc hnangv nor hnamv. Mikaa Sou 6 zaang 8 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei oc, gorngv taux gorngv zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc hnangv nor. Mikaa Sou 6 zaang 8 yiemc gorngv, O baamh mienh aac, O baamh mienh aah! Ziouv zungv bun meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei. Tin-Hungh bun mbuo hiuv nyei lorqc. Hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa nor, haaix zungh biouv zeix longx lorqc, mv baac mv zungh naaiv mv dungx nyanc oc. Weic nduqc diuh lingc bun ninh mbuo muangx waac, nduqc diuh lingc bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo ginv muangx waac hnangv. Mv baac Tin-Hungh zeix bun mbuo haih ginv nor, ndongc haaix maaih mienh ginv dorngc. Hnangv mbuo deic-bung nor, hnangv mbuo ih zanc nor, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo haih ginv, mv gunv mbuo ndongc haaix haiz Tin-Hungh nyei waac, maaih mienh haih ginv dorngc. Ginv dorngc mienh oc, ninh mbuo daaih zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Aa^ndam caux Haawaa oc, zuqc daic, zuqc leih go Tin-Hungh, mv lauh sin zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh corc korv-lienh ninh mbuo, laengz ziangh bun Yesu daaih zuoqc ninh mbuo, njoux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Mv baac dongh wuov norm ziangh hoc ninh mbuo mv zuqc mietc. Naaiv hnangv nor, ninh gorngv, O baamh mienh aah! Ziouv zungv bun meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx nyei. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, ninh bun lingc yiem jienv mbuo hnyouv, hiuv duqv haaix nyungc zuqc, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv haaix nyungc longx nyei. Ging-Sou yaac mengh nyei gorngv mbuox mbuo gorngv haaix nyungc longx nyei, ninh yaac oix mbuo hnangv haaix nor zoux. Oix mbuo buoz hnangv haaix nor zoux oc, Tin-Hungh mbuox ziangx mbuo nyei. Oix zuqc baengh fim nyei zoux. Mbuo zoux nyei sic oix zuqc baengh fim nyei zoux. Maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo nyei hnyouv oix zuqc hnangv nor zoux. Nyiemc ganh zoux faix, gan jienv meih nyei Tin-Hungh mingh. Tin-Hungh oix meih zoux ndongc naaiv zoux oc. Tin-Hungh gorngv heuc meih oix zuqc hnangv nor zoux, heuc haaix nyungc oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc baengh fim nyei zoux. Mv daan hnangv, maaih hnyouv zuqc korv-lienh mienh, nyiemc ganh zoux faix, gan jienv Tin-Hungh mingh. Meih zaux oc, gorngv taux nyungc-nyungc nzengc, gorngv taux meih hnyouv, gorngv taux meih zaux, gorngv taux meih buoz, heuc meih zaux gan jienv Tin-Hungh mingh. Tin-Hungh oix meih hnangv nor zoux aac. Sienx Yesu naaic joux waac hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh naaic maaih eix leiz gorngv gan Yesu nyei mienh. Mbuo gengh gan jienv Yesu nyei fai? Yesu hnangv nor gorngv, mbuo gan jienv ninh zoux nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx yietc zungv benx siang-zeix daaih, mv zeiz nyungc baav. Mv zeiz nyungc baav jiex nzengc oc, yietc zungv jiex nzengc, nyungc-nyungc jiex nzengc. Yietc zungv benx siang-zeix daaih, mv zeiz gorngv nyungc baav siang-zeix daaih nyei hnangv. Mbuo sienx nyei, mbuo gorngv meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh siang-zeix mbuo daaih. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc, loz nyei buoz, loz nyei zaux zoux nyei jiex nzengc. Loz nyei buoz, loz nyei zaux oc, Yesu tengx yienc mbuo nyei buoz, yienc mbuo nyei zaux, weic zuqc ninh jiez gorn yienc mbuo nyei hnyouv ndaangc. Weic mbuo sienx Tin-Hungh oc, ninh yienc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih siang-hnyouv, yienc mbuo nyei hnamv, bun mbuo maaih siang-hnamv, bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo nyei hnyouv apv eix, mbuo nyei hnyouv hanc nyei, yienc bun mbuo mangc nyei sic, bun mbuo hanc nyei jauv, yienc bun mbuo muangx nyei jauv, liuz yienc bun mbuo zoux nyei sic, yienc bun mbuo mingh nyei dorngx. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu naaic ninh hnangv nor zoux oc, yienc mbuo naaic hnangv nor yienc, yiem gu'nyuoz yienc cuotv. Tin-Hungh heuc mbuo sienx ninh nyei mienh oc, duqv siang-yungz jiex daaih mienh, zoux ninh nyei buoz, zoux ninh nyei zaux. Naaiv nor nyei, siang-buoz nyei mienh, mbuo zoux siang, mbuo maaih siang-buoz nyei mienh, maaih siang-zaux nyei mienh, mbuo zuqc zoux Yesu nyei buoz, zoux Yesu nyei zaux yiem naaiv baamh gen. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv nor zoux Yesu nyei buoz, zoux Yesu nyei zaux yiem naaiv baamh gen orqc. Mbuo hnangv nor caux ninh juangc gong zoux yiem naaiv baamh gen. Ninh nyei buoz, ninh nyei zaux hnangv nor zoux. Yesu yiem naaiv baamh gen coc naaic, ninh nyei zaux, ninh nyei buoz hnangv nor zoux. Mbuo buatc Yesu oc, ninh gomh huv baengc oc, yiem wuov deic-bung naaic gomh huv baengc naaic, haaix dauh taux fatv simv nqoi simv nqoi oc, yie maaih gomh huv baengc, mv maaih haaix dauh maaih doic ninh fatv weic zuqc gomh huv baengc haih jiex mienh. Mv baac maaih gomh huv baengc mienh, Yesu mingh taux muoqv ninh, mingh taux zorqv buoz maan jienv ninh. Mbuo buatc Yesu hnangv nor zoux oc. Fih hnangv nyei mbuo buatc oc, Yesu oc, mbuo buatc mienh mingh jauv, mv deix fingx mienh naaiv waaic haic, Saa^maa^lie mienh naaic waaic haic oc. Mbuo mingh jauv naaic mbuo yangh jauv go nyei wingc jienv ninh mbuo, simv nqoi ninh mbuo, mv duqv mingh nitv fatv ninh mbuo. Mv baac Yesu hungx jienv diuh jauv, baeng zanc diuh jauv mingh lorz Saa^maa^lie mienh, weic zuqc caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo fingx zungv caux ninh mbuo gorngv waac, mv baac caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo, caux ninh gorngv waac taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuox ninh hnangv nor duqv yungz maengc nyei wuom. Ziangh laangz mienh oc, ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh camv nyei yiem ninh mbuo laangz mienh, weic zuqc ninh mbuo duqv buatc Yesu, duqv haiz Yesu. Yesu ganh nyei zaux hnangv nor zoux oc. Mbuo buatc ninh buoz hnangv nor zoux oc. Fu'jueiv mienh daaih camv nyauv oc. Fu'jueiv daaih camv daaih nyauv haic Yesu. Sai-gorx mbuo gorngv dorh fu'jueiv biaux go deix, ninh mbuo ndanc Yesu la'huotv haic. Yesu gorngv zeiz lorqc, bun fu'jueiv daaih nitv fatv deix, qam jienv fu'jueiv gorngv, mbuo mangc gaax fu'jueiv zoux nyungc zeiv. Mbuo daaih sienx Yesu, mbuo zuqc hnangv nor, daaih lorz Yesu zuqc hnangv nor, zuqc maaih hnyouv zingx, maaih hnyouv zaqc nyei hnangv deix fu'jueiv nor. Yesu qam jienv deix fu'jueiv oc. Zoux Yesu nyei buoz, zoux Yesu zaux hnangv nor nyei. Mbuo mingh dongh Yesu mingh nyei dorngx, mbuo qam, mbuo muoqv, mbuo zoux dongh Yesu zoux nyei sic. Nyungc-nyungc naaic mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo zoux Yesu nyei buoz, Yesu zaux, zuqc mbuoqc Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv aqv. Mbuo nyei buoz oc, oix zuqc mbuoqc Yesu zoux m'nqorngv. Mbuo nyei zaux oix zuqc mbuoqc Yesu zoux m'nqorngv oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, yiem Lomaa Sou ninh gorngv taux, yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv, nyungc-nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Mbuo nyei buoz maaih buoz nyei gong zoux, zaux maaih zaux nyei gong zoux. Mv baac nyungc-nyungc oix zuqc mbuoqc m'nqorngv. Se gorngv mbuo nyei m'nqorngv oc, gorngv mbuox mbuo zaux haaix nor zoux, mbuo mv zoux nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv haih jiu tong mi'aqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih jiu tong caux Yesu Giduc, caux mbuo nyei Zaangc Diex naaic. Tin-Hungh hnangv nor gorngv yiem Ging-Sou, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor mingh. Nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo ganh ni oc, mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo ganh ni, ih hnoi mbuo haiz taux oc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, maaih siang-buoz siang-zaux nyei fai? Mbuo kauv mbuo ganh oc, hiuv duqv ganh nyei. Sienx liuz Yesu, Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou, baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix oc, ninh se daaih haih yienc mbuo zoux nyei sic, yienc mbuo mingh nyei dorngx. Bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei buoz, goiv yienc mbuo nyei zaux, goiv yienc mbuo buoz zoux nyei sic, goiv yienc mbuo nyei zaux mingh nyei dorngx. Ziangh maengc doix diuc Ging-Sou bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv fai nyungc-nyungc mbuo zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv nor naaiv benx siang-hnyangx oc. Jiex daaih norm hnyangx mbuo hoqc taux juangc jienv siang. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo oix zuqc maaih siang-hnyouv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc bun mbuo haih yienc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc maaih siang-hnamv. M'daaih naaiv mbuo zuqc maaih siang-hingh. Mbuo zuqc maaih siang-zing oc, dongh mbuo mangc nyei mbuo zuqc mangc tong Tin-Hungh. M'daaih naaiv mbuo zuqc maaih siang-buoz, siang-zaux. Yiem mbuo maengc naaiv jienv nyei oc. Mbuo ganh haih zaah mangc nyei. Ging-Sou naaiv dorh daaih beiv taux naaiv bun mbuo oc, siang caux loz naaic, gengh oix zuqc doix-dekc gorx. Mbuo mv haih sienx ninh Tin-Hungh. Mbuo mienh mbuo piatv camv gorngv zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc oc, ih zanc naaic hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh loh, gan jienv gorngv deix waac, yie gorngv deix waac, maaih gan jienv gorngv liuz deix waac naaic daaih meih duqv njoux mi'aqv loh. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo sienx gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mv baac mbuo mienh nyei fingx oc, mbuo longc nzuih nyiemc nyei, mv baac hnyouv mv sienx. Longc nzuih nyiemc oc, mienh gorngv deix waac mbuo gan jienv gorngv liuz lorqc, mv baac mbuo nyei hnyouv mv sienx weic mbuo mv bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo hnyouv. Mbuo nyei hnyouv mv sienx oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux benx goiv yienc nyei maengc oc, bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo nzuih gorngv deix waac oc, gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo corc aengx baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou gorngv mbuo mv haih hnangv nor oc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang gorngv duqv mengh gorngv nyei, naaic mv buatc jiex Tin-Hungh nyei mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux nyei sic zuangv mienv, mbuo benx mienv nyei naamh nyouz, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Zeiz nyei lorqc, yie mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh dauh mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, mbuo maaih Ging-Sou nyei waac bun mbuo haih hingh jiex. Mv baac yiem mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo yaac ndorpc, maaih ziangh hoc mbuo yaac piatv nyei. Mv baac zorqv haaix zanc mbuo piatv, haaix zanc mbuo ndorpc, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Leiz gan longx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh, zuov taux mbuo nzuonx seix fai oc, mbuo mv haih dunh yunh, mv haih gorngv, zuov taux mbuo yiem tin-dorngh oc, mbuo nyei maengc mbuo corc maaih hnyouv haih hanc nyei, mv baac mbuo mv zuqc, haih zoux nyei, mv baac mbuo mv zuqc. Naaiv hnangv nor nyei. Loz nyei maengc hnangv Baulo gorngv naaiv, yie oix zoux nyei wuov deix yie mv zoux, dongh yie mv oix zoux wuov deix, nyei hnyouv kungx dorh yie mingh zoux. Bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo hnamv nyei sic, liuz se daaih haih yienc mbuo buoz zoux nyei, yienc mbuo zaux mingh nyei. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh benx goiv yienc nyei mienh. Goiv yienc nyei maengc naaic bun cing benx mbiuv gorngv siang-yungz jiex daaih mienh nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Tin-Hungh bun mbuo siang-hnyouv, bun mbuo maaih siang-hnyouv yiem ninh, liuz mbuo haih zoux nyei, mbuo yiem mbuo buoz, yiem mbuo nyei buoz zaux se zungv se ei mbuo nyei hnyouv nyei hnamv nyei jauv oc. Nor laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih ei jienv dongh ih ndorm mbuo haiz nyei oc. Ziouv, ken yie mbuo, dorh yie yiem, tengx yie sou. Yie kouv haic, yie maux haic, yie nzengc jaax. Jiex domh nziaaux lungh muonz zanc, dorh yie mingh lorz buatc jaax. Ken yie mbuo nanv nyei Ziouv, dorh nzuonx biauv. Yie nyei maengc kouv haic, nanv nyei Ziouv, tov yiem fai, dongh yie nyei maengc oix lamh nzengc. Muangx yie nyiemv haiz yie heuc, caux hei ndorpc ken jienv yie, ken yie mbuo nanv nyei Ziouv, dorh nzuonx biauv. Ziouv Giduc zungv buoz corc daaih tengx yie. Ziouv Giduc zungv buoz corc daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maaih gunv, maaih duqv njoux hunx jienv mingh daaih. Mv baac Ziouv zungv buoz corc daaih tengx yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.